minta oleh kawan-kawan kita yang mencadangkan saya ikut cadangan saya, kami ikut cadangan kawan-kawan, minta baca risalah ini, maka kita baca risalah ini, insyaAllah. Jadi tuan-tuan hadirin sekalian dan juga para pelajar, ustaz-ustaz, guru-guru, tak mampu saya sebutkan nama satu persatu serta tidak berendahkan pada kedudukan mereka masing-masing di sisi masyarakat dan juga di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita terus mulakan risalah ini. Tengok terus pada depan tersebut. Ini satu risalah latifah. Latifah maknanya yang kecil dan yang bernama Syarahul Hikam At-Tiriyaqiyah. Maksudnya syarah hikam, mensyarahkan kata-kata hikmah. At-Tiriyaqiyah, yaitu isbah kepada kata-kata. Jadi At-Tiriyaqiyah di sini bukan isbah kepada kata-kata tempat kita duduk tidak, tapi At-Tiriyaqiyah di sini ialah kita ambil daripada salawat kata disebut Tiriyaqiyah itu maksudnya ialah nawar atau menyembuh. Jadi namanya Syarah Hikam Tiriyaqiyah, maksudnya mudah-mudahan kata-kata hikmah yang diungkapkan oleh ulama-ulama yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada mereka, hikmah-hikmah tersebut mudah-mudahan menjadi penawar dan juga obat bagi kita yang sakit rohani ini. Sebab penyakit itu ya dua bahagian, ada penyakit zahir, ada penyakit batin. Maka untuk sakit zahir kita kena jumpa dokter zahir, dokter jasmani kan. Ada pun untuk penyakit batin, penyakit rohani, maka itu kita dapat mesti kita jumpa dokter rohani. Siapa ke dokter rohani? Dokter rohani itu ialah al-ulama billah, atau juga disebut sebagai al-arifuna billah. Itulah orang-orang alim, orang-orang yang mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ma'rifah yang sempurna. InsyaAllah apabila kita mendengar kata-kata mereka, InsyaAllah kata-kata mereka itu obat atau penawar bagi penyakit yang ada dalam hati kita. InsyaAllah kita akan baca sedikit demi sedikit. Itu perbedaan At-Tiriyaqiyah. Kan isbah banyak. Kalau tidak ada kita akan hikmah apa-apa. Baik. Coba kita tengok seterusnya pada muka surat 1. Masuk. Katanya Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin al-mab'uthi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ayat kita tak terjemah.
Adapun kemudian daripada itu, yang adapun yang berikutnya, yang adapun kemudian daripada itu, maksudnya kalau kita kaji kaidah kita ni mananya al-ma'adu ibadul as'ala wal hamdalah wassalati wassalamu ala rasulillah ila akhirnya. Jadi ada pun kemudian daripada itu, yang kemudian daripada bismillah, juga memuji Allah, juga mendoakan curahan rahmat ke atas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahli keluarganya dan juga para sahabat seluruhnya. Kemudian pada itu maka berkata al-abdul mustaqim utfi rabbih, seorang hamba yang belajar kepada kelembutan Tuhannya. Utfi rabbih, kelembutan Tuhannya, al-lataf. Maka lataf Allah Ta'ala itu dia ada yang khas, dia ada yang ada kelembutan Allah Ta'ala yang umum, ada pula kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu yang khusus. Itu pun nanti insyaAllah kita bincangkan. Dan kadang-kadang lataf Allah Ta'ala itu ada permulaan pekerjaan sesuatu. Dibagi imma ayyakuna fi awal amri, ada kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu pada permulaan sesuatu pekerjaan. Ada kala juga kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu fi asna'i, yakni pada pertengahan sesuatu pekerjaan. Dan juga ada lataf Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu pada akhir pekerjaan. Dan jadi kita insyaAllah tak lepas daripada kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sama ada pada awalnya atau pada pertengahannya atau pada akhirnya. Jadi kita belajar kelembutan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nanti kita bincangkan insyaAllah secara khusus. Baik. Jadi apa yang berkata ini satu risalah, ini dibagi ma'ulul qawl, berkata apa dia yang dikatakan itu, ini jadi perkataan yang akan datang ini satu risalah yang latifah lagi nafa'ah atau wazan fa'ala kathirun naf'i, insyaAllah yang banyak nafa'ah kepada kita semua. Nafa'ah itu yang banyak nafa'ah insyaAllah jika dikandaki oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Yang nampak naqalkan itu Arabnya naqal, kita bagi nukil kan. Dan pungut itu ada kali itu kutip, naqal pindahkan, kutip ambil daripada beberapa kata hikmah hukama. Ini kita isi kandungan risalah ini, kita ambil dan kita kutip, ambil bahasa Kedah ini memang cedok, bahasa Kedah kita cedok, ambil perkataan orang lain, cuma kita susun dan nyebutkan saja. Kita syarahkan. Baik, iaitu kita ambil dari beberapa perkataan hukama, hikmah hukama. Baik, jadi apa makna hikmah hukama? Kita terangkan sedikit di sini.
dengan makna Al-Quran itu hikmah. Sebab disebut di dalam ayat Quran, Yasin wal Quranil Hakim. Yasin wal Quranil Hakim, demi Al-Quran yang penuh yang mengandungi hikmah. Itu berdasarkan kepada ayat itu, maka ulama mentafsirkan hikmah dengan mana Al-Quran. Itu satu qaul ulama. Ada juga ulama mentafsirkan hikmah dengan mana al-fahmu fi, jadi paham segala apa yang ada di dalam Al-Quran. Itu tafsiran yang kedua. Dan ada juga ulama mentafsirkan hikmah dengan makna as-sunnah, yaitu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mencakupi perkataan Nabi, perbuatan Nabi, lain lagi. Itu juga hikmah. Ada juga ulama mentafsirkan hikmah dengan mana al-fahmu fid din, yaitu paham pada agama. Itu juga hikmah. Jadi berbagai tafsiran. Ada juga ditafsirkan al-hikmah dengan mana an-nubuwah, kenabian. Jadi kita tak nak bincang yang itu, cuma kita ambil qaul yang masyhur, yang terpilih, yang dipilih oleh ulama-ulama, yang majoriti ulama. Antaranya ialah Al-Imam Nawawi. Maka Al-Imam Nawawi tafsirkan hikmah dengan makna al-ilmu an-nafi'u as-sahihu. Itu mengikut tafsir yang dipilih oleh aksar al-ulama, majoriti ulama. Mentafsirkan hikmah dengan makna al-ilmu nafi'u as-sahihu al-muaddi ilal amal. Maksudnya ilmu yang memberi manfaat lagi yang sahih, yang membawa kepada beramal. Itu makna hikmah. Jadi kita qaidah masyhur, qaidah dipilih oleh kebanyakan ulama. Maknanya tuan-tuan hadirin hadirat sekalian, maksudnya apa? Jadi apapun daripada kata-kata hikmah, maknanya ilmu yang kata-kata hikmah hukama, artinya dalam perkataan-perkataan mereka itu mengandungi ilmu-ilmu yang memberi manfaat lagi yang sahih, yang membawa kita, yang menuntut kita untuk beramal. InsyaAllah dalam kitab yang ada di hadapan tuan-tuan puan-puan ini, InsyaAllah semuanya ilmu yang memberi manfaat betul, yang membawa kita kepada beramal supaya kita dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, terus itu. Kemudian kita nak tahu pula hukama dan jamak daripada perkataan hakim, bukan hakimna, hakimun, fa'il, hakim, hukama, alim, ulama, hakimun, fa'il, istilah muqalarah juga. Jadi hakim, kalau kita terjemah dalam bahasa kita Arab, zatun muttasifatun bil hikmah. Maksudnya orang yang bersifat dengan hijau. Jadi agama maknanya orang-orang yang hijau, orang yang pintar. Gitu. Jadi kita ambil agama di sini apa maksud? Sebab dia kata orang yang bijak, orang yang pintar itu nampak umum sangat.
tuan berbuat akhir hayat dikasih sekalian, isi kandungan yang terkandung dalam kitab ini juga kita ambil dan juga kita kutip daripada akwal ulama Rabbaniyin, kan? Yaitu mengambil daripada perkataan ulama Rabbaniyin. Siapa Rabbaniyin? Dalam ayat Quran sedang sebutkan, walakin kunu rabbaniyin bima tu'allimuna minal kitab wa bima kuntum tadrusun. Dan Quran Tuhan sebut rabbaniyin, walakin kunu rabbaniyin. Maka ditafsirkan oleh ulama Rabbani, yaitu al-alim al-amil bil-almi, iaitulah ulama-ulama yang alim, yang beramal dengan ilmu mereka itu. Maka kita ambil perkataan-perkataan mereka, sebab mereka ini jaga bukan jaga dan sebaliknya. Karena kita dijaga dan kita sebaliknya, jaga tidak boleh buat tidak boleh. Kita tak mahu betul itu. Kita nak ambil perkataan ulama yang tidak mereka cakap, mereka buat. Itu bagi al-alim al-amil, al-alim al-alim yang beramal. Dari beramal pula al-khalis, yang ikhlas kerana Allah SWT. Jadi kita ambil perkataan mereka, insyaAllah perkataan mereka itu akan menjadi penawar dan juga ubat kita bersama untuk menyembuhkan sakit-sakit rohani kita. Habis. Baik. Kemudian dia kata apa? Bila dia kumpul, dia pungut, dia kutip daripada beberapa perkataan kata ukama dan juga akwal Rabbani. Tapi kita kena ingat, kita kata-kata hikmah ini, kata-kata hikmah yang boleh kita terangkan kepada orang lain. Sebab hikmah dia ada dua macam. Disebutkan oleh ulama tasawuf, al-hikmatu al-hikmah ini ada dua bagi ismani. Hikmatun matbu'un biha wa hikmatun maskutun anha. Ada dua jenis. Ada kata-kata hikmah yang boleh kita bicara, yang boleh kita bercakap dengan dia, dan juga ada kata-kata hikmah yang tak boleh kita bicara. Itu dia panggil hikmah maskut anha. Kata hikmah yang didiamkan daripadanya, tak boleh. Sebab apa? Sebab mungkin perkataan itu tinggi. Bila tinggi, kita tak capai, tak dapat nafman. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sebut, hadithun nas ala qadri uqulihim wa illa kana fitnatan lahum. Ini kita sebut, berbicaralah dengan orang-orang lain ikut kefahaman mereka. Kalau kita bicara satu perkara dengan orang lain, sesuatu benda yang mereka tak boleh faham, maka itu akan menjadi fitnah kepada mereka. Sebab itu Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu berkata, hafiltu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wi'a'ain min al-ilm, fa amma ahaduhuma bayyantuhu wa amma al-akharu law bayyantuhu fa quti'a minni hadha al-hulqum. Abu Hurairah berkata, aku hafal dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dua bekas ilmu syariat hakikat. Salah satu
manusia. Adapun yang satu lagi, kalau aku jelaskan pada manusia, maka akan dipotong leher makhluk. Faham ya? Jadi kita ambil kata-kata hikmah di sini, mana hikmah al-mantuqu biha, bukan al-maskut anha. Karena kata hikmah boleh kita jaga, boleh kita cara, boleh kita jelaskan, boleh kita uraikan kepada orang ramai yang tak tinggi sangat. Kita ambil sederhana yang bawah. Baik. Maka kita tengok setelah dikumpulkan, lalu apa benar letak nama kita? Lalu dia kata, dan hamba menamakan dia kepada istilah Latifah ini nama syarafikan Adriyah, dan akan Allah Ta'ala juga bahwa memberi manfaat ya Allah dengan dia, jadi dengan risalah ini memberi manfaat akan kita sekaliannya, dan supaya Allah Subhanahu minta supaya Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan manfaat waktu manfaat kita dapat pelajari apa yang ada dalam kitab ini, memberi manfaat kita faham apa yang kita pelajari, memberi manfaat kita beramal dengan apa yang kita belajar dan kita pahami dari risalah ini. Kemudian memberi manfaat juga dengan kita menyebarkan intishar, menyebarkan maklumat-maklumat yang kita pelajari, yang kita fahami daripada apa yang ada dalam risalah ini. Sebab kita minta kepada Tuhan, sebab Allah Ta'ala itu qadirun kulli syai'. Allah Ta'ala amat kuasa di atas setiap perkara. Maka di antara syai' itu ialah al-ittifaq. Jadi memberi nama itu kuasa Allah duduk di bawah kuasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia bagi siapa yang dia bagi nama. Baik. Itu satu. Dan menjadi ya Allah akannya yang akan risalah ini minta juga apa pada kata memberi manfaat. Jadi apapun juga Allah Ta'ala menjadi akan risalah ini bertaruh bagi hamba di akhirat kelak. Apa makna pertaruhan di sini? Bukan mana bertaruh itu lain. Ini pertaruhan yang terjemah daripada Arabnya zakhirah dengan makna ajran wa thawaban mudakharan ladaihi yaumul qiyamah, dengan makna balasan pahala yang ditaruh, yang disimpan di sisi Allah Ta'ala pada hari kiamat. Zakhiran dengan mana ajran muzakharan ladaihi yaumul qiyamah, dengan mana pahala dan juga balasan yang ditaruh, yang disimpan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat kelak. Tak gitulah Nabi. Maka permintaan tadi kita bertawassul dengan kemegahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kita sebut sini pohon tu bijahi. Orang ini ibarat dia bagi tanduk ada kata pohon. Hamba minta bagi nafa'ah, minta menjadikan pertaruhan itu, minta itu bijahi, dengan kemegahan Sayyidil Anbiya wal Mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
tawasul dengan kemegahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah merupakan satu perkara yang dituntut. Ini tuan-tuan puan-puan yang hadiratnya, kita beberapa hari dah masuk dah di bulan Rabiul Awal, Rabiul Awal, bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perbanyakkan salawat, perbanyakkanlah kita bertawassul dengannya, kerana kemegahan Nabi kita Muhammad, kemuliaan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di sisi Allah Ta'ala itu amat besar. Kita jumpa satu hadis di dalam kitab Fathus Samad Al-Alim, Fathus Samad Al-Alim, yaitu yang ditulis oleh Syekh Muhammad Nawawi Al-Bintani. Dia masyarakat Maulid Barzanji Ibnu Jauzi kan satu hadis yang menyebut Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tawassalu bijahi fa inna jahi indallahi azim. Habis pun begitu, tawassalu bijahi, bertawassullah kalian dengan kemegahan aku. Fa inna jahi, sesungguhnya kemegahan aku indallah, di sisi Allah Ta'ala itu azim, amat hebat, amat besar, amat mulia. Maka kita disuruh bertawassul, bertawassullah InsyaAllah sama ada Nabi kita hidup atau Nabi kita sudah meninggal, itu kebaikan kepada kita. Sebagaimana dalam hadis yang sahih diriwayatkan dalam Sahih Bukhari, Nabi kita bersabda, hayati wa mamati khairul lakum, hidupku, matiku adalah baik untuk kamu. Kita boleh ambil manfaat dari kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama ada Nabi kita hidup dan juga sudah wafat. Baik dan perempuan itu adalah mukaddimah kita, ada khutbah kita. Maka sekarang kita masuk di dalam hikmah yang pertama. Yang ini kita nak bincang apa itu sedikit. Baik, tengok disebut al-hikmatul ula, awalul maqamati fi turuqi ahlillahi mubtada, awalul mubtada ngaji i'rab kalimah at-taubatu itu khabarnya lillahi, wal tizamu ta'atillahi bi kharfillahi, itu Allah pada kata Allah lah, wasabru ala muradillahi, wa zuhdu fi ma siwallahi. Amin, insyaAllah mereka minta bahwa kita Ismail kita tolong tengok kalau ada silap salah kita baru nak belajar menuliskan kalau ada silap salah sekali kaedah nak susunan tolong betulkan. Jadi perkataan ini diambil daripada perkataan siapa? Perkataan ini kita ambil daripada min hikamil arif billah Syekh Ahmad At-Tayyib bin Al-Bashir radhiyallahu anhu. Jadi perkataan ini kita ambil daripada kata-kata hikmah yang
Thayyib ialah di antara ulama-ulama Maghribah Maroko, kan, di antara ulama-ulama Maghrib. Kalau nak tengok beliau datang dia, boleh tengok di dalam kitab Video Indonesia Abdullah At-Talibi, iaitu nama kitab Al-Mutrib bi Masyahir Ulama Al-Maghrib. Al-Mutrib bi Masyahir Ulama Al-Maghrib. InsyaAllah kita akan dapat tengok tahapan yang daripada kisah ulama ini. Baik, mungkin kita pernah dengar siapa Syekh Ahmad Thayyib Al-Bashir, kan? Yang kita dah biasa dengar Syekh Ibn Atta, Syekh Ibn Ruslan, Syekh Abi Madian, Syekh lagi yang biasa dengar ini kita jarang dengar. Tapi itulah bukan biasa. Bahkan kata Syekh Abdullah Talibi, Syekh Al-Arif Billah Mu'tayyib sampai kepada martabat kutub maksudnya ahli kutub di antaranya. Baik, coba kita terima perkataan dia, terjemahan dia. Apa maksud? Dia kata arti perkataan Syekh Al-Arif Billah Syekh Ahmad Thayyib Al-Bashir radhiyallahu ta'ala anhu. Dia kata permulaan segala maqam pada segala perjalanan ahlillah itu ialah bertaubat kepada Allah. Baca dulu sampai kita tengok selebih lagi. Dan iltizam. Apa makna iltizam? Yang istiar mentaati perintah Allah dengan takut kepada Allah dan sabar hati atas kehendak Allah yang dikehendaki oleh Allah, dan zuhud hati pada barang yang lain daripada Allah. Baik. Apa maksud tuan-tuan puan-puan? Begini. Kita datang daripada Allah. Minallah. Kita juga akan kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik. Kita datang daripada Allah dalam keadaan apa? Kita datang dalam keadaan kita suci, bersih. Kita datang juga keadaan kita mengenal Allah. Kita datang daripada Allah Ta'ala juga dalam keadaan kita berjanji dengan Allah dan menjunjung segala perintah Allah, meninggalkan segala larangan Allah. Mana dari dalam surah Al-Ahzab Allah berfirman, wa idza qadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dzurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Baik. Dalam ayat tersebut Allah Ta'ala menceritakan bahawa kalau kita mengaji araf, wa idza akhadha dia bagi taraf aman, kan? Taraf aman dia ta'alluq kepada yang mahzuf takdirnya. Ulkur, ingatlah. Mana itu? Ingatlah ketika Tuhan kamu mengambil perjanjian, kan? Tuhan mengambil perjanjian kepada kita pada mana? Alam arwah atau alam ulah. Baik. Lalu Allah Ta'ala berfirman kepada kita kesemua, bukankah aku ini Tuhan kamu?
kita semua menjawab, bahkan kami bersaksi. Dan disitulah ulama-ulama kita, antaranya ialah ulama sufi, mengambil dalil bahawa kita pada masa alam arwah kita sudah mengenal Tuhan. Kalau kita tak kenal Tuhan, kita tak akan jawab syahidna, kan? Mana kita sudah ada ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita sudah kenal Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan mencakupi juga dalam pengakuan kita, penasihat kita itu, kita nak menjunjung segala perintah Allah dan juga meninggalkan segala larangan Allah. Sebab kita kata bala syahidna, mencakupi merangkumi dalam syahidnya itu. Kita telah berjanji dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, maka Allah Subhanahu wa ta'ala menghantarkan kita ke dunia ini kerana dunia ini tempat ujian, kan? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tuhan nak cuba kita, siapakah di antara kita ini yang lebih baik amalannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentafsirkan ahsan dengan mana? Dengan mana apa? Orang yang sempurna akan ahsan mu'aqalan wa awra'u, kan? Orang yang lebih baik akalnya, sempurna akalnya. Dan siapa yang lebih warang di antara kita? Di situ. Baik. Jadi bila kita datang ke dunia ini, kita ikut cerita sebagaimana yang disebutkan oleh Syekh Ibrahim Al-Bajuri dalam syarah Burdah yang menyebut Allah Ta'ala menjadikan kita di dunia ini, meletakkan kita di dunia asalnya roh kita sudah kenal Tuhan. Lepas tu roh kita dimasukkan dalam jasad, maka situlah roh kita mula mengenali benda-benda yang lain dan semakin jauh dia daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, bila dia semakin jauh, maka dia terhijab dengan Allah, terhijab dengan Allah, maka di situ dah diutuskan Rasul supaya mengingatkan balik, wadzakir fa'inna dzikra tanfa'ul mu'minin. Maka demikianlah para Rasul meninggalkan waris-warisnya, yaitu para alim ulama yang nak mengajak alim kita ini kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, agar kembali dalam keadaan yang suci. Sebab kita datang daripada Allah dalam keadaan kita mengenal Allah, kita suci bersih, kita juga kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan suci dan juga bersih, sebagaimana yang diisyaratkan di dalam hadis Tirmidzi. Kita mengaji hadis Syama'il, kan? Kita kaitkan juga dalam Syama'il Maran Madinah. Tengok dalam bab pakaian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi kita suruh kita pakai apa? Al-bisul bayad, kan? Fa innaha khayru thiyabikum. Disebut pakailah oleh kalian akan baju yang warna putih, kerana putih itu sebaik-baik pakaian kamu. Wa kaffinu biha mautakum, kafankanlah dengan warna putih itu orang-orang yang mati di antara kamu. Soalan, kenapa orang Kedah ni mati tak pakai hijau kuning? Kawan Kedah, patutnya kapal dengan kain hijau kuning supaya mereka kenal orang yang mati orang Kedah. Ada orang Melayu ni, kenapa orang Melayu bila mati tak pakai biru kuning? Biru kuning supaya malaikat kenal orang yang mati ni biru kuning. Perak pula hitam
putih kan, hitam putih selama ya tapi semua yang mati itu pakai putih, tak ada pakaian yang warna lain. Kalau kita tengok dalam syarak syama'il Muhammadiyah, dalam syarak yang disyaratkan oleh Al-Imam Mulla Ali Al-Qari, dia kata itu isyarat supaya kita kembali kepada Allah Ta'ala dalam keadaan putih, suci, bersih. Jadi kita sekarang kotor, dikotori oleh dunia, dikotori oleh nafsu, dikotori oleh dosa-dosa maksiat. Maka kita nak kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan kita kembali dalam keadaan yang kotor, tapi hendaklah kita kembali dalam keadaan hati yang suci. Sebagaimana dalam Quran Tuhan berfirman, Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kiamat kelak, harta-harta kita tidak berguna, anak-anak cucu-cucu kita juga tidak berguna, kecuali orang yang datang menemui Allah dengan hati yang salim, hati yang sejahtera, sejahtera daripada etikat yang fasidah, sejahtera dari bermaksiat, sejahtera daripada dosa-dosa, dan juga sifat-sifat yang tercela. Apa yang lainnya lagi kan? Itu situ. Jadi sebab itulah ulama dia buat satu kaedah bagaimanakah cara kita nak kembali balik kepada fitrah, kesucian, kebersihan tadi. Maka mula-mula sekali orang terang balik disebut permulaan segala maqam. Maksudnya permulaan segala jalan-jalan perjalanan ahlillah. Ahlillah itu maksudnya ulama-ulama sufi, ulama-ulama tasawuf. Sebab kalau kita jumpa dalam kitab dia ada dua. Pertama disebut ahlul haqq, satu lagi disebut ahlullah. Kita punya kaedah tu. Kalau kita ketemui dalam kitab disebut ahlul haqq, itu maksudnya ahli sunnah wal jamaah. Tapi kalau kita jumpa dalam kitab disebut ahlullah, itu maksudnya ulama-ulama sufi, ulama-ulama sufi. Ini disebut ahlullah, maksudnya ulama-ulama sufi. Baik. Jadi dia kata, tengok sekali lagi, permulaan segala maqam pada perjalanan ahlillah itu, yang ulama-ulama sufi itu ialah bertaubat kepada Allah. Ini yang mula-mula sekali. Kena bertaubat kepada Allah, bertaubat daripada dosa-dosa, kesalahan, maksiat zahir dan batin. Sebab dosa-dosa ni lah tuan-tuan dibalik yang menghalang kita dalam perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau tak bertaubat, itu menjadi batu penghalang yang besar. Kita tak boleh sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik, nanti diterangkan taubat itu bagaimana, dan orang dia beberapa martabat. Tak baca dulu. Baik. Dan iltizam, yakni setia mentaati perintah Allah dengan takut kepada Allah. Itu perjalanan. Dan sabar hati atas kehendak Allah. Ini mudah-mudahan kehendak Allah. Tiada satu itu kita akan terangkan depan.
dan zuhud nanti pada hal yang lain daripada Allah. Zuhud nanti pada hal yang lain daripada Allah. Cuma kita terangkan sedikit apa makna zuhud. Zuhud yang mana tidak ada pergantungan hati kita kepada yang lain. Itu hakikat zuhud. Dalam kitab Bidayatul Azkiyah ila Tariqil Awliya disusun oleh Syekh Zainuddin Al-Malibari, disebut apa makna hakikat zuhud. Ilhad wa hiya faqdu ilaqati qalbika bil man la faqdul man. Zuhudlah olehmu. Apa makna zuhud? Zuhud itu adalah faqdu ilaqati qalbika, luput pergantungan hatimu dengan harta. La faqdul man, bukan zuhud itu tak ada harta. Jangan kita tidak faham. Takut orang salah faham zuhud tu orang yang tak ada harta, orang yang pakai baju cari apa coba capek, itu zuhud. Jadi yang pakai baju elok ni tak zuhud. Itu tak zuhud hati, bukan benda. Itu nanti kita bincang tu kalau bagi dan banyak orang yang kata hakikat zuhud itu ialah tidak ada pergantungan hati pada harta, cuma dalam hatinya itu hanya ada Allah Subhanahu wa Ta'ala saja. Itu hakikat zuhud. Baik. Jadi empat perkara itu tentu membuat hadirin hadirat dari awal perjalanan jalan adillah untuk nak menuju kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini pertama bertaubat, yang kedua setiap taat perintah Allah dengan takut kepada Allah, yang ketiga sabar atas kehendak Allah, dan yang keempatnya zuhud pada perkara yang lain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. InsyaAllah bila awal perjalanan kita kan dengan empat perkara ini, insyaAllah ada harapan kita akan sampai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada kita tengok syarahan dia, katanya yakni kata Syekh Al-Arif Billah Syekh At-Tayyib bin Al-Bashir radhiyallahu anhu, bermula segala apa pada segala perjalanan alillah itu ialah tengok yang orang yakni nak orang baik yakni jalan-jalan yang nak sampai salik. Itu kita panggil kepada masyarakat, kita masukkan kepada panggil. Jadi yang nak sampai oleh salik kepada Allah Ta'ala itu amalnya. Sudah dia kata jalan-jalan yang nak sampai salik kepada Allah itu amalnya. Minta maaf, cara kita baca gini lah. Pertama kita kena faham jalan-jalan itu masuk di sini jalan-jalan apa? Kita ambil faham satu-satu. Sebab jalan dia ada dua makna. Pertama dia panggil jalan hissi, yang kedua jalan maknawi. Jalan hissi itu jalan ayam. Maknanya saya dari kata telinga nak tahu asas yang malu. Nak sampai sini kena ada jalan. Kalau tak ada jalan
sampai. Jadi jalan saya banyak jalan. Saya nak main kot Citra, masuk kot Bukit Binaan pun boleh, sampai ke Pokok Senang, sampai ke sini. Saya nak main daripada tempat saya ke Teriak, daripada Gajah Teriak nak masuk ke Kampung Peri. Nak sampai dekat Peri itu kita pernah masuk ke Kampung Kubu, boleh juga sampai sini. Boleh juga kita terus ke Kolam sampai ke sini. Tapi kita tak main waktu sebab jalan itu jauh. Kita nak cari aqrabut turuq, jalan yang paling syarikat. Aqrabut turuq, jalan yang paling dekat. Maka jalan yang paling dekat daripada Pondok Gajah Teriak nak sampai sini ialah naik Bukit Limau, turun sampai dekat Kampung Bukit tu, naik ke Perda Wanapan sampai ke Wanapan, Bukit Tembagau, pulang sampai sana. Ini lebih kurang saya tolak rumah Bukit 940 sampai sini sebelah 55 berapa minit? 15 minit. Sana. Kalau main ikut tu jauh, pusing ikut nak balik, pusing balik. Itu dia bagi apa? Tariq Hissi, jalan hissi. Baik, kita tengok sana ni satu. Jadi jalan hissi itu pun banyak, boleh main ikut tu, main ikut ni, tapi matlamat apa? Satu ni matlamatnya ada tujuannya, dia bagi maksud ada tujuannya di sini. Ada, okey, ada tujuannya sini. Muassasah, jangan jadi muassasah. Muassasah. Itu. Baik, kemudian tuan-tuan, demikianlah jalan kita nak sampai kepada Allah. Dia panggil at-tariq ila Allah. Jalan kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala juga ada jalan-jalannya. Pada banyak ke sikit, banyak. Sebab itu disebut oleh ulama at-turuq ila Allah bi'adadi anfasil khalaiq. Jalan-jalan yang nak sampai kepada Allah Ta'ala itu banyaknya, seperti mana banyaknya bilangan nafas-nafas banyak makhluk. Banyak. Bukan satu, bukan dua, bukan tiga, banyak jalan-jalan kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Baik, itu kita kena faham. Maka yang dimaksudkan dengan jalan-jalan kepada Allah Ta'ala nak sampai kepada Allah itu disebut banyak. Jalan di sini dipanggil jalan maknawi. Jalan ini tak nampak, tak nampak dengan mata hati, dengan mata kepala, tapi jalan ini nampak dengan mata hati. Dia panggil basirah. Baik. Ini kenapa digunakan oleh ulama dengan perkataan tariq at-tara'iq atau tariq. Dipanggil jalan sebab jalan itu fungsinya apa? Fungsinya ialah menyampaikan suatu kepada suatu. Itu makna jalan. Kan? Baik. Kalau ada jalan tapi kita tak berjalan, sampai tak? Tak sampai juga. Jadi kena dua. Bila kena kita nak sampai kepada Allah, dia kena ada dua. Kena ada jalan,
sebagaimana yang diuraikan oleh Al-Habib Abdullah Haddad dalam kitabnya Tasbitul Fuad. Tasbitul Fuad, dan juga diuraikan oleh Syekh Ibn Hajar Al-Haytami dalam kitabnya Al-Fatawa Al-Hadithiyah. Tengoklah kitab-kitab tersebut. Apa makna at-tariq ila Allah, at-turuq ila Allah bi'adadi anfas Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maknanya apa? Maknanya kalau kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sampai dapat cinta Allah, dapat ma'rifat Allah Subhanahu wa ta'ala, tak dapat tidak kena ada jalan. Jalannya tu apa? Amalan. Kena beramal. Lepas tu kena berjalan. Berjalan tu apa? Dua. Mujahadah, riyadhah. Sebab turun sufi, turunnya ialah mujahadah, riyadhah. Kalau tak mujahadah, tak riyadhah, tu maknanya tak jalan. Tidak tahu jalan, walaupun ada jalan tak sampai. Mana? Ini kita guna bahasa mudah akan dimana. Jadi kalau kita nak sampai kepada Allah, ya kena jalan. Setelah itu, setelah itu mau jalan, bila standar itu ada jalan jalan, belum tu. Jadi itu mana? Ini tak jalan bagaimana? Dan jadi kena standar itu, baru dia punya sampai destinasi. Ala tujuh. Ala tujuh kita apa? Ala tujuh kita Allah. Matlamat kita itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Baik. Jadi dalam kitab ni kata-kata hikmah yang kita ungkapkan begini adalah mengajarkan kita bagaimana cara kita nak sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang pertama. Jadi jalan nak sampai salik kepada Allah Ta'ala itu amat banyak sungguh, bukannya satu, bukannya dua. Sebab apa? Tengok amalan-amalan bukan satu. Ada orang yang sampai kepada Allah dengan berpuasa sunat. Dia puasa sunat, tapi dia sampai kepada Allah. Ada orang yang dia sampai kepada Allah bukan dengan puasa, tapi dengan bersolawat. Allahumma sholli ala sehari 40,000, 20,000. Dia sampai kepada Allah dengan jalan solawat. Ada orang yang sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala bukan dengan solawat, tapi dengan bersedekah. Sedekah sampai kepada Allah. Ada orang juga bukan dengan sedekah, bukan dengan solawat, bukan dengan puasa sunat, tapi dengan qiyamul lail, bangun malam, banyak-banyak kepada Allah. Banyak amalan-amalan yang kita nak sampai kepada Allah. Kan? Begitu juga ada orang jalan dia puasa dia tak rajin. Bayang malam pun tegak-tegak, terkejut. Tahajud, terkejut. Baca Quran pun jarang-jarang, salawat pun jarang-jarang. Tapi dia ini bagi apa? Salamatus sadri. Hatinya ni bagus. Dia pun nak kata ke orang tak ada. Dia suka lihat ke orang tak ada. Dia nak berdendam dengan orang pun tak ada. Maka dia sama. Seperti mana kata Syekh Abdul Qadir yang disebut kan, ma wasaltu ila Allah Ta'ala bi kathrati salah wala bi kathrati siyam wa inna ma wasaltu bi salamati sadri. Aku tak sampai kepada Allah dengan banyak sembahyang. Aku juga tak sampai kepada Allah dengan banyak puasa. Tak. Dia sembahyang sunat banyak, tapi bukan dengan yang tu dia sampai kepada Tuhan. Dia puasa sunat pun banyak, tapi bukan dengan yang tu. Tapi dia kata aku sampai kepada Allah dengan salamatis sadri. Sejahtera dada, maksud hati Islam. Hati tak ada nak suka jahat orang, nak berdendam dengan orang, nak bahasa
Baik, seterusnya. Sekarang kita nak faham pula istilah salik. Nak faham istilah dulu, nanti kita di depan kita tak ulang tu apa salik. Atas istilah jalan, kan? Sebab tu disebut oleh ulama, man la tariqa lahu la wusula lahu. Jadi yang disebut oleh Al-Arif Billah Ibn Ajibah Al-Hasani, man la tariqa lahu la wusula lahu. Orang yang tidak ada jalan baginya, tidak ada sampai baginya. Tak ada jalan, dia tak jalan, tak sampai. Jadi nak sampai, nak ada jalan, serta berjalan, boleh sampai. Baik. Jadi salik ni maknanya orang jalan, kan? Sebab salik kalimah isim fa'il, maka makna isim fa'il bagi haqiqatul fil hal, maknanya orang yang sedang berjalan. Selalu. Sebab salik daripada perkataan salaka yasluku, kan? Suluk, salik itu maknanya suluk. Diambil daripada hadis man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ila al-jannah. Disahihkan oleh Bukhari. Man salaka tariqan, siapa yang berjalan satu jalan, itu silakan. Salik maknanya orang yang sedang berjalan. Dia haqiqatul bil hal, sedang berjalan. Begitu. Baik. Jadi salik ini maknanya begini, yaitu orang yang, kan, berjalan dengan menjalani jalan amal ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mujahadah dan juga riyadhah, tapi matlamannya ma'rifah, dengan kenal Allah. Yang itu hadapan ma'rifah, kenal Tuhan. Beza dengan murid. Dia ada satu perkataan di murid, orang yang berjalan juga, tapi dia beramal dengan amal ibadat, mujahadah, riyadhah, tapi matlamannya pahala syurga dan anak bidadari dan nikmat-nikmat dalam. Ini beza. Di awal itu sama, tapi di penghujungnya beza. Dia tak nak syurga, dia tak nak pahala, dia nak ma'rifah. Salik. Itu beza dia. Ma'rifat pada Allah Subhanahu wa taala juga. Baik. Kita tengok sikit lagi nanti. Lalu dia kata seperti berkata setengah mereka itu ulama tasawuf, bermula jalan-jalan kepada Allah Ta'ala itu sebanyak bilangan nafas kehidupan makhluk. Itulah perkataan mereka, at-turuqu ila Allah bi'adadi anfasil khalaiq. Jalan-jalan kepada Allah Ta'ala itu ialah sebanyak bilangan nafas makhluk. Jadi apa? Maksud jalan-jalan itu ialah amalan-amalan dilakukan oleh mereka. Dan barang siapa yang berkehendak ia mengikut jalanan ahlilah, maka hendaklah ia menjalankan empat rukunnya yang empat itu yang telah disebutkan oleh Masyhur radhiyallahu anhu. Itu nanti kita sambung dalam siri yang kedua, insya-Allah. Sebab ini panjang cerita. Apa dia rukun yang empat tu? Kita faham dulu. Pertamanya lapang. Kena lapang. Al-ju'a balik. Maksudnya makan sikit atau banyak berpuasa. Rukun yang kedua apa dia? Rukun yang kedua iaitu berazillah. Dia kena mengecilkan diri daripada orang-orang ramai. Maksudnya sedikitkan pergaulan dia dengan orang ramai, melainkan jika perlu. Dan yang ketiganya ialah, kan, qillatul kalam, cakap sikit.
sikit. Kita dah cakap banyak, kita cakap yang perlu-perlu sahaja, yang ada faedah dan manfaat sahaja. Dan yang keempatnya ialah as-sahar, sahur, berjaga malam. Tidak banyak malam beribadah kepada Allah Subhanahu. Bila buat 4 rukun ni, itulah rukun tidak nak sampai kepada Allah. Lepas makan sikit, bantu orang bagi kena berhutlah, jaga sikit, menjaga malam 4 kali. Itu rukun at-tariq ila Allah, sebutkan oleh Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani dalam risalahnya yang bernama kita dia itu nama Al-Amwal Al-Qudsiyah, dan disebut Arkanut Tariq Arba'ah. Rukun-rukun tariq ini dalam menuju kepada Allah dia ada 4 ada sebut katanya. Al-Ju' dan Qailatul Kalam, lepas Al-Uzlah, lepas As-Sahar. Di dalam 4 ni yang pertama sekali ialah Al-Ju' lama. Kita mesti makan sikit. Sebab apa? Sebab bila seorang tu makan sikit, hati kau tu automatik dia akan ikut sendiri. Sebab bila seorang tu lapar, dia tak mau cakap banyak. Sila-sila dia bagi penampakan. Aku lapar, aku cakap banyak, aku bagi penampakan. Dia bagi penampakan. Pada yang kedua, bila seorang itu dia lapar, cara langsung dia suka menyendiri. Mauzulah. Tak mahu nak bergaul dengan orang ramai, nak bersenang, menyendiri. Mauzulah. Bila seorang itu dia lapar, maka dia akan apa lagi? Jaga banyak. Sebab orang lapar, dia tidak jaga banyak. Nanti insyaAllah kita akan terangkan detail 4 hal ini nanti situ dulu. Dan barang siapa situ dulu insyaAllah. Terima kasih yang akan datang. Supaya